Halakan Tocha da Paz iha abertura komemorasaun Marcha da Paz, nu'udar símbolu hodi lori mensajen di'ak ba Timor-Leste. Liga ho komemorasaun Corrida da Paz iha Timor-Leste, ne'ebé monu iha loron 7 fulan Fevereiru ne'e, delegasaun Corrida da Paz halo abertura dahuluk iha Parlamentu Nasionál, ho símbolu halakan Tocha da Paz, ne'ebé partisipa direta husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, inklui Ministra Edukasaun iha resintu Parlamentu Nasionál, tersa-feira loraik. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay esperansa, ho Tocha da Paz ne'ebé lori husi delegasaun rai-liur ne'e, bele lori mensajen pás dame ba Timor-Leste. Komemora Marcha da Paz ne'ebé lori tocha, ohin ita hahú iha ne'e, espera katak dia 7 ita bele hahú halai husi ne'e, Tocha da Paz ne'ebé ohin sunu, i delegasaun ne'e lori husi rai seluk, em kontinuidade sira-nia Marcha da Paz. Ne'ebé ita espera katak mensajen ne'ebé ohin ita lori ne'e, kona-ba Marcha da Paz, bele lori pás mai ita-nia rai, mai ita-nia laran, hahú husi ita-nia laran, mai ita-nia família, mai ita-nia viziñus, ho povu Timor tomak. Komesa ohin ha'u hatete katak ita bele diferente, mas ita nasaun ida. Ya? Ne'ebé ha'u hanoin diferensa ne'e maka enrikese ita-nia demokrasia. Ho diferensas ita bele iha diálogu, ne'ebé bele rezolve problema através de diálogu, la'ós hanesan funu ke agora akontese iha mundu tomak. Ita espera katak pás ne'e sei lori mensajen ne'ebé di'ak tebes husi Timor, sira hatete, sira impresiona tebes ho situasaun ita-nia rai-laran, no mós prezensa líder sira ne'e, ne'ebé fó mensajen di'ak ba ita-nia juventude, ne'ebé sei halo buat ruma ba ita-nia rai iha futuru. Ha'u ida-ne'e, ne'ebé espera katak pás ida-ne'ebé agora la'o ne'e sei kontinua ba mundu, i hada'et ba mundu tomak ne'ebé ita presiza pás, trankuilidade para bele halo dezenvolvimentu. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu Salil Wilson hateten, pás ne'e hahú husi armonia, no mai husi ema ida-idak nia fuan, no bainhira ema hotu halo di'ak, mak ida-ne'e sei inspira ema hotu. Vizita delegasaun mai Timor-Leste ne'e, tanba hetan kolaborasaun husi Ministériu Edukasaun ho entidades relevante hodi posibilita eventu ne'e. The Sri Chinmoy Oneness Home Peace Run is really to share the message that peace and harmony and love and happiness start in each one of our hearts. And from there, spreads to the family, to the community, and to the world at large. World peace is not something we can wait for. It's something that each one of us has to take a decision to be the best that we can be. And if we're doing the best that we can, then that will inspire others. Ya, pás ne'e hahú husi armonia, husi laran luak, fuan boot, hahú husi ema ida-idak. I depois, pás ne'e sei lori ba família ida-idak nia laran. Bainhira kuandu lori ba família ida-idak nia laran, pás ne'e sei buras iha ne'ebá, hodi halo buat di'ak. Hanesan mós, kuandu bainhira sei família pás hotu ona, mak ida-ne'e sei espalla ba iha mundu tomak. Se ema hotu halo di'ak, maka ida-ne'e sei inspira ema hotu. The message that we would like to leave is that everybody can change the world. Ema hotu-hotu bele muda mundu ne'e. And it's not just something that only politicians can do. La'ós de'it polítiku sira de'it lae. But each one of us, just by being kind, by being encouraging, by being loving to one another. Ita hotu laran di'ak, iha vontade di'ak, haree ema seluk di'ak. That changes the world. Ida-ne'e sei bele muda mundu. But I would also like to say it only works in partnership. Like, maibé ida-ne'e sei bele akontese bainhira ita só iha parseria de'it. Like if we just came here without the partnership, the collaboration of the Ministry of Education, the Ministry of Sports, Youth and Sports, it couldn't happen. It's only with their participation that we can offer something meaningful. Ami mai ne'e mós tanba iha buat ida parseria ka kolaborasaun ne'e. Tanba ami hetan kolaborasaun ka servisu hamutuk ho Ministériu da Edukasaun, ho tan sira seluk, para hodi bele posibilita eventu ne'e akontese, hodi halo preparativu sira-ne'e, hodi enkoraja ema hotu-hotu. So we're really, really grateful to be here. We're really, really grateful to collaborate with the government of Timor-Leste, and we look forward to meeting all the friends that we haven't yet met. Ya, ami kontente tebetebes tanba ami bele servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, i depois ami mós haree ba oin hodi buka tuir tan kolega sira seluk ne'ebé mak ami seidauk hasoru. Thank you so much. Enkuantu delegasaun sira-ne'e sei iha Timor-Leste durante loron haat, no eventu Corrida da Paz sei hahú iha loron 7 fulan Fevereiru, inklui sira mós sei vizita eskola iha Likisá, Hera no Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.